Hello, yo. ¿Qué tal en esa barria? Papá, yo. Han caído Sandy, Bob y el cabo Johnson. Oh. Y hace un frío fuera que no lo aguanta ni un mormón de Utah. Oh. Por muchas mujeres que tenga encima. ¿Por qué no roban las garras en verano? No sé, Mac. No sé. Siéntate aquí. ¿Has helado? Mira, yo. Toma mi mancita. ¿Lo estás helando, compañero? ¿Quieres un cafecito? Yes. Okay. Descafeinado, ¿no, yo? Ah, está frío, yo. Claro que está frío, ma. Hace dos días que no hay fuego. Perdóname, yo. Pero entiéndeme. Estoy muy desmoralizado. Sandy, Bob y el cabo Johnson se me han muerto encima. Sandy, Bob y el cabo Johnson se me han muerto encima. Oh, ¿te dijeron algo? ¿Quién? Ellos. Que si te dijeron algo antes de morir. Pues claro, Sandy me dijo algo de su madre y tacos. Los demás tacos directamente. Mark. ¿Tienes un chicle? No. Bueno. Un chicle nuevo, yo. No, Mark. ¡Estamos en guerra! Voy a compartir la mitad de mí. ¿Ok? ¡Solo porque estamos en guerra! Sí, yo. Mamá. Thank you. Yo. Dime, Mark. Casi que no sabe nada. ¡Claro que no sabe nada, Mark! ¡Está muy usado! ¡Me lo pasó ayer, cabioso! Yo. Dime, Mark. ¿Lo que es la vida? Ayer masticaba ese chicle del cabo Johnson y hoy lo masticamos nosotros. Johnson era un buen muchacho, fuera. Aunque fuera de Minnesota. Fuera de Minnesota. ¿Sabes qué? Le llevaré este chicle junto con sus cosas a su vieja. Ok. Fue lo último que masticó. Bien. ¿Estás tintando? Sí, hace frío, yo, y esta manta no hace falta. ¿Quieres una copita de vino? Yes. La guardamos para esta ocasión. ¿De dónde eres el vino, yo? Español. Pero vamos a beber si estamos de servicio. El cabrón está muerto, ma. ¡Diamante! ¡Riquísimo! Sí, parece que ya llevas tú un trago. La guerra es muy larga, ma. ¿Eh? En la memoria del cabrón. Y por nosotros. Okay. Thank you.
de mi madre. ¿Tu madre? ¿Tú no la echaste en menos? Sí. A mi madre por las noches. No. A mi madre por las mañanas. Y a tu novia. A mí por las noches. Oh, Dios. ¿Te imaginas? Yo ahora vendría del puesto y mi madre me tendría preparado un cafodito caliente. Oh. Y no eso. No, y tarta. Oh. Tarta de manzana. De mi madre. Y Mary. Mi dulce Mary. Me estaría aquí esperando y me abrazaría toda la noche. La guerra sería más soportable. Oh, okay, ¿por qué venimos los hombres solos a la guerra, Joe? No sé, es justo. No lo sé. Imagínate, tuviéramos que traer a la guerra al perro, al gato, al niño, al vecino, a la suegra. No habría comida para tantos. No, y a la suegra. Sería muy difícil, complicado y muy peligroso. ¿Peligroso? Sandy Bobby, el caballo, se me ha muerto encima. Y ni siquiera me han desayunado. Si por lo menos hubiesen comido sus cornflakes, sus huevos con bacon. Si le hubiesen dado un beso de buenas noches a sus hijos. Si se hubiesen acostado con sus mujeres esa noche. Entonces, hubiesen muerto decentemente. You know? No es justo que vengamos solos a la guerra. No, no es justo. La guerra es muy difícil. Y no es justo que vengamos solos a la guerra. No, ¿sabes qué? Se lo voy a decir a mi capitán que me traiga a Mary, mi dulce Mary, mi querida Mary. La quiero, la necesito. Ma, Dios cuando crió a la mujer, se desmayó. Yes. Le dio alma, le dio corazón, le dio. Hey. Esto que hay ahí es un charquito, Ma. Yes. Parece sangre, yo. ¿Es sangre, Ma? Sí, pues. No sé, mira. A mí no me duele nada. No, ni a mí tampoco, yo, ni a mí tampoco. Ma. ¿Qué? ¿Eso te baja por la pierna? Parece sangre, Joe. ¿Es sangre, Ma? Yes. Ma. ¿Qué? ¿Qué tienes un mujer en la pierna? Ma. ¿Qué? ¿Y tienes otro mujer en la pierna? ¿Y tienes un mujer en la barriga? Ma. Ma. Me muero. ¿Dónde está mi amigo? Ahí está mi amigo. Ma. Me muero, yo. No, te mueras. Me muero. Que me muero, que las cosas se saben, yo. Ya. Me muero. Llámalo sanitario. Que no, yo, que me muero. ¿Qué? Debo dictarte una carta. Pero llámalo sanitario. Sí, pero la carta. Ay, la carta. ¡La carta para Mary! ¡Espera! ¿Espera? Me muero yo. Me muero. ¿No te mueres? Me muero. ¿Te mueres? Me muero. My dear Mary. Mary. 2 points. Espera. ¿Y el recibo de la presente? Te encuentras bien. Yo lo normal en caso de guerra. Muriéndome. ¡Que te mueras! ¡Me muero! ¡No me quiere! Quiero que sepas que siempre te he amado, baby. Diga lo que diga tu madre. Desde pequeños, cuando jugábamos a médicos en el cobertizo. Siento que ya no podremos realizar el viaje a caballo por Texas, como tanto deseabas, ni montar el McDonald's en la esquina del Main Street. Dile a mi madre que aunque la quiero con locura, nunca la escribo porque no sé qué decirle. Si me dan una medalla, que me la van a dar, seguro. Le haces una copia y le das la original. Al fin y al cabo sigue siendo mi madre. Okay. Dale recuerdos a tu padre. ¿Qué? Yo, que me muero. Vamos. Dale recuerdos a tu padre, a tu madre, a tu hermano, a tu hermana, al perro, al gato, everything. Todo el mundo. Se despide este que fue tu novio, McKay. Okay. Junior. Junior. Mary. Mary. I love you. I love you. Un beso póstumo, Mary. Póstumo. Beso póstumo. Beso póstumo. ¡Má! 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 ¡Postata, Mary! ¡Tata! Mary, ¿siempre pensaste que fui tartamudo? ¡Tartamudo! Pero solo tartamudeaba contigo, del amor que me traba cuando te veía. Con los demás hablo normal. Otro beso póstumo. Otro beso póstumo. ¡Ah! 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 ¿Estás con boca a boca? No, yo ya me muero. ¡Mar! ¡No te mueras, amigo! ¡Mar! ¡Mi madre! ¡No te mueras!
mueras, no te preocupes más. Voy a buscar a tu Mary, a tu dulce Mary, y le voy a llevar tu carta, ¿ok? Y llamo a los sanitarios. Un momentito. No te muevas, ¿eh? ¡Ma! ¿Que no me has dado la dirección de Mary? ¿Cómo le llevo la carta? No te preocupes. La buscaré en internet. ¿Ok? ¡Amigo! ¡Mi buen amigo! ¡No! ¡No te vayas!